Yián arekkán topic. Ehón solodde haliyan hálot iyór maze kessú buzí faron né? Rohingya ziín Bangladecór maze refugee óiye, aijja 8 bosór. Ítarattú fuain ziín or, iíne Rohingyar culture uddú forai félaidde, yián honíkka báfer né hotá yián loi? Rohingyar culture ítara forai félaidde. Duniyar maze dele tungza asuwakka, culture hoóde ziníc yián. Yián ki mu, ziyán hoó Burmese or maze. Yián no táile duniyar maze uggúa koum hoiyóre oinno koum honódin accept no goríbo, no manibo. Yián Borma ye no manedde, yián Mog ye no manedde, yián lai ítara elóm nai, ítarar to honó hotá ye nai, ítarar koumor elóm nai. Iín uggúa honó koum de yián, ítarar leká no gorér, duniyaye no goríbo yián. Yián duniyar law mozin, uggúa koum koum hoiyóre duniyaye sinte, íbattú culture táa foribó. Buijjó né? Dele tungza asuwakka hoóde yián ki mu hoóde ziníc yián táa foribó. Tóile ehón Bangladecór maze refugee camp ot ziín asé, onora kéyal gorón né hozan. Buraburi uddúa. Ítarar culture forai féler. Buijjó né? Bekkún Bangla word ókkol goladde. Kiyólla añára language committee maze ham goijjí asé. Moulana Hani sáb lla yar ham ói giyói. Siné de maincé dekké maincé añáre siné eçé. Añí 1982 lóti Moulana Hani sáb or fúañti Burmese zani añí zon accílam de. Íbar language committee maze, buijjó né? Zibá ehón Rohingya fonna hoór for íba eriya. Cúrur maze, 1982 maze Moulana Hani sábe language committee banail de, añí Burmese zani ekzon accílam, buijjó né? Añára language or babote, Rohingya culture or babote añárattu malumot ókkol asé, aijja foijjonto, alhamdulillah. Añáttu bakaida certificate asé, ítarar, buijjó né? Tóile ehón añí ín loiyóde ehón research gorí saidde, masá, camp or maze Rohingya koum, buijjó né, Rohingyar culture ore forai féler. Bekkún Bangla word ókkol goladde. Bisar hoóde íba Rohingya zuban no. Rohingya zuban bisar nai. Kintu hoóde íba Rohingya zuban no. Lekin asé de. Buijjó né? Aró bout endilla. Cómoi, cómoi, cómoi ín giya no, Rohingya zuban no. Hotá buzó né? Endilla beci bák, hás gorí Bangladecór refugee camp ot maze asé de Rohingya ókkole nizor culture, nizor zuban, nizor yanki mure forai félaidde. Yián age zaiyóre beci ekkán añára nuksan óibo. Nuksan aró eddúilla no, hoddúilla nuksan óibo. Kiyólla beci bák zat maze eçé camp or maze ítara Bangla word ókkol golaiye, nosol óiye de ítara yián nizor koumi zuban buli buzíbo. Age zaiyóre de asé, sóiyi Rohingya zuban zane de ítara yián loi ektala ói zaiboi. Koume koume bazi zaibo, "Ó, en kiyólla hoito, yián insaf kiyólla hoito, yián bisar en hoibo." Nizor koumor uore to hoibo de. Fuainde, noiya hálotor fuainde, buijjó né? Ziyane Bangla word ókkol golaiye nizor culture or bútore Rohingya culture banai félaiye. Ín loi tará tará ektala, nizor koumor uore ektala óibo de. Asóle Rohingya za asé, tará hoibo de, "Yián insaf, yián no, bisar no." Ítara hoibo de, "No, yián bisar, bisar hoó foribo." Ín loi hotá eçé uddá añára Rohingya zuban lekíbar cómot maze, eçé uddá ín loi ektalaf soille. Ín beci musibot ókkol giyói. Beci hoijja ókkol soli giyói ín loi, buijjó né? Ítara hoibo de yián Arkan part one tuli aiccé zaibo hoibo de. Ehón mumkin añí yián dhoraidde. Decót cánti óile uddá Rohingyar fonna age no táile, alhamdulillah, ehón sair mac Rohingyar fonna soler. Honó uggúa to ham accept goríbo koumi fonna hoi. Ítara ki foraibó eçé? Insaf ore bisar hoi foraito né? Ó bái, ín hoilé de asé, beci lamba hoó foribo ni. Gom gom maincé nizor culture ore, nizor de asé, yanki mure forai félaidde. Hotá buzón né? Ín kiyólla nizor koumor bútore hín ore research goríya nai. Koumor bútore zana diya nai. Yar age, ebbar Rohingyar ekkán hók accíl de oinno koumor dhoilla, meyuk renge maze. Añí uggúa kitab failam de Urdu maze, hé zomanar hotá hoiddé, gura gura fonna goridde, mani, hé zomanat. Meyuk ka mustakbal hoi leikké Urdu maze. Meyuk ka mustakbal. Yar Arkanor maze Rohingya oinno koumor dhoilla fully hók laiya. Meyuk ka mustakbal leikké de, ki leikké de óne? Meyuk renge asé ekkán, mustakbal la buli leikké de kitab íba. Buijjó né? Héçe hodún hodún kitabor maze bekkún Indiyar hotá. Bekkún Indiyar hotá. Ar hodún Urdu kitab sábaiyé de. Héçe fuaindóre ki forat? Ganga Jamna se bada hai. Pipol ka dorkhot. Saiya Ganga Jamna se bada hai, tuáñttu Indiyar fonna, Hindu ókkolor fonna. Pipol ka, jibot gas, pipol gas mani. Jibot gas fuza goré de Hindu ókkole, hín ókkole tuáñttu eçe fonnare fuaindóre fora foijjé. Tuáñttu Arkanor ekkán tariki zinis, tal gorí házaro zinis asé, nozar ókkol. Arkanor maze añárar Muhammod Hanifa sábor thonki, endilla Bodor Mukam, endilla mani, ki nam, Hawalongor mosóit, beci beci nai, tuáñra hín mutallek kiyólla history, Meyur Hal, inor mutallek kiyólla history no lekó, héçe mot tuñí, ói, ki nam, Ganga Jamna se bada hai, pipol ka dorok, tuáñttu hín kiyólla fonna fora foijjé, ín ki no buzde maincé goijjé de, ódode buzde maincé goijjé de. Buijjó né? Ehón ódode dekídde, biccác goró, Nizor Rohingya koumor de asé culture dó bodoli félaibo. Buijjó né? Zin Rohingya refugee camp maze dekír hálot, ítara bekkún Bangla hoódde. Word íba nize no zane, ítara nizor zuban buli buzér. Buzón, yián ekkán no, házaro zuban asé, ekkán diyan hoi deháidde. Kintu, hé, bisar, rotto, lowore rotto hoódde. Ín tal gorí asé, índila, buijjó né, hín Rohingya word no, Rohingya zuban no. Buzón né, añí dhorai de ki zano né? Ínore research gorí na, ínore zanai de nai. Héçe madrasa iskule kúli de ítara, ínor nizor Rohingyar culture babote ítara ki zane? Añí no zani, lekin Rohingya fuaindóre ítara ín foradde. Ustad uddúa ín no zane. Hotá buzón né, zará language committee ma ham goijjé, mori giyé goi, Allah jonnot nosib gorouk, Moulana Hanif sáb. Buijjó né, ín loi añára beci research goijjí éçe. Ín Rohingyar asól zuban honnúa. No zani de yián nizor decór fura fura murubbi ókkoltú fusár loi. Aillacari uddúa añára loi de asé, Aillacari sino né? Aillacari íba Rohingyar culture. Aillacari Rohingyar, buijjó né? Ín uddúa añára boli loile de ín uddúa añára eçe gólaiyi. Ín Rohingyar culture. Tóile ín añárattú research gora foitto, koumore zanai diya foitto. Ehón dekí de koum aijja óibo. Koumor ziba language asé, añárar koumor dhelli tong ziba asé, íbare añára hélai diya nebbe dahá zar. Añárar zuban ziba asé, íbare beci dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol dahá félaiye dinna. Funduarang Saraigiri Mastor Dil Muhammod ekkán hotá hoiyé diya. Íba e foijjonto ére Bangladecór word golai diye, íba uggúa ettór elómdar manúic, íba uggúa Saraigiri. Íba e foijjonto Bangladecór word golai diyóre hotá hoiyé de dekkóm mui. Toi éilla beci maincé golai diye, yar age, 91 mazé manúic gil goi de, ítara te ekkuare beggúne e decór, dase language golai diyóre hotá hoódde. Andare dim hoór, baade endilla rokto hoór, añárar gín ebba ekkán uddúa nái hotá. Ó añárar ekka ekka hotá gín mil há de, ziín niki ítarar zaga, zinícor nam ókkol asé, ín beggín tará uín hoódde hotá. Yián sóiyi, añárar koum ibáye dase, arai félaibo de yián ebbe sóiyi, arai félaibo, arai félaibo. Yián dase añára yó beci bafir ni, arai félaibo de dahá zar. Elómdar manúic uddúa dase endilla ói zargói hoilé ebola gura gara fuain suain uçódde íne to beggúne hoóbo de. Ya éçe fuain ór, fuain dase 2, 4, 10 bosór, 15 bosór ór, ítara to beggúne hoóbo de dahá zar de halot mozin.